Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, khăp ing kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, khăp pap mơ̆ng ih sem lăng kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpơi grăp hrơi mông, mơi mơdah đĭ, kiăng kơ ană ƀuôn sang sem lăng hăng thưr. Brơi kơ mơnuih riêng gah, ka ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi truh, wơ̆t dah tơlơi hơdip kơ ta grăp hrơi mông. Yua anŭn mơi ƀuh lu mta kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt kơ ană čư̆ čan. Laih lu mta ană ƀuôn sang ta hmư̆ hăng tơlơi plư ƀing phung roh. Yua hơget lĕ ta lĕ hăng tơlơi plư, ta dŏ ƀơi plă tơngan kơ ñu lu tơlơi ta kơƀah, ñu phưp bruă anai, phưp bruă adih. Ơ ayŏng adơi. Anŭn tơlơi kơčưm anai lĕ, yua ră anai hiư̆m pă, ta tơ mă bruă hơnai hlơi djru ta. Anŭn tơlơi djru. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng kơ djru, tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu pơdah, tơdah ta ƀu nao ayŏng adơi. Anŭn thŭn phang phrâo anai mă mơ̆ng anai pơ anăp. Kơñăm mă bruă kơ ană ƀuôn sang kơ ta pô. Ră anai ta kơ hŏk mơak biă mă abih bang ayŏng adơi plơi pla ta djăp tring djăp anih hmâo cung cấp thông tin kơmơi. Laih dơ̆ng, djăp pô lĕ mơi ƀuh thâo krăn anăn lĕ mă bruă kơ ta pô, lĕ djru kơ bruă ană ƀuôn sang mơ̆ng rơña Dega pô. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ƀing tơpul mă bruă phung roh Yuan rai hiư̆m pă, ñu čuweh đuaĭ pih yơh. Yua tơ ñu lĕ kơ mơi, mơi ruă ruê, mơi dŏ ƀơi plă tơngan arăng, ñu lĕ, mơi khŏm tui gưt lĕ phiăn arăng. Tơdah mơi ƀu tui gưt ôh, samơ̆ pă mơi tui hơdip. Djơ̆ laih tơ ih lĕ ayŏng adơi ah. Anŭn mơi mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi mă bruă kiăng hil nač, ñik ñak kơ ayŏng adơi, mưč mač kơ mĕ ama, plơi pla ƀuôn sang tơ ôh. Roh ta lĕ sa čô Yuan met wa ah. Ană mơ̆n plơi pla. Ƀing Yuan roh ta. Yua anŭn mơi ta pơdah anai, ƀu djơ̆ ta pơdah anai lĕ mă tơlơi soh ayŏng adơi ƀuôn sang tơ ôh. Tơlơi mơi pơdah tơlơi ruă ruê grăp hrơi mông, ƀu djơ̆ mơi pơdah kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp anai ôh. Mơi pơdah laih dơ̆ng mơi hmâo biên bản, mơi hră mơit. Pô tơpul ƀuôn kŭm, hlơi ƀuôn kŭm. Mơi dŏ ƀơi anai lĕ UN, laih Bộ Tư pháp Hoa Kỳ. Mơi mơit. Yuan bruă ñu Yuan, mơit Yuan mơ̆n. Bruă ta lĕ ta, bruă ta mơ̆n. Yua anŭn Yuan ñu thâo kơ bruă ih ƀuh thông tin báo chí Yuan ñu pơdah anai rup Yuan sel đôč. Ih ƀuh mơ̆. Kơ tơlơi ur krao, tơlơi kơ lŏn ala rup Yuan ñu mơ̆n. Pơ lŏn čar tơpơngư ta, ăt Đê, Jrai, Jring, Jrai, Đê, Bahnar, Kơho, Stiêng, Mnông. Ta pơdah bruă ta mơ̆n. Yua anŭn arăng tlah čun pơtih anŭn bruă Yuan ñu ƀuh ñu Hà Nội, miền Bắc, ƀôdah kơ Sài Gòn, bruă ñu ƀuh bruă Yuan ñu. Pơ ta, arăng mă lŏn ala tơpơngư ta, čăm piêng mă krư̆ ta rup ta mơ̆n, ta ƀuh ta mơ̆n, pơdah ta mơ̆n. Yua anŭn kơ arăng thâo tlah kơđi, ayŏng adơi. Tơlơi arăng pơnah kơ tôn giáo, kơ nhân quyền, anŭn lĕ pơnah tŭm klum phung djuai mơnuih, ayŏng adơi. Ta anăm čruk lan ôh, tơlơi ƀuh nhân quyền anai Yuan lah tôn giáo Yuan, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi. Đa đa lĕ đa kâo ƀu kiăng hmư̆ ôh pơhiăp Yuan. Kơ tơdah ta lĕ ta ƀu kiăng hmư̆ hiăp Yuan hiư̆m pă lĕ ta dŏ hăng Yuan lĕ anai. Ih dŏ hăng Yuan, ih thâo Yuan, dŏ hăng Mi, thâo Mi ayŏng adơi. Yua anŭn arăng dŏ mă bruă, tơpul ƀuôn kŭm mă bruă ră anai hlơi tơpul ƀuôn kŭm. Mơ̆ng pă kơ biă hmâo tơpul ƀuôn kŭm. Yuan, pơhiăp Yuan ñu pia Liên Hiệp Quốc anŭn, Cao ủy Liên Hiệp Quốc. Yua hơget arăng đặt Liên Hiệp Quốc. Cao ủy tức là Liên Hiệp Quốc đồng minh tar ƀar lŏn ala anai, ƀing mơnuih soh hiam, soh klă. Tui nao ƀơi anŭn, laih dơ̆ng tui mă tơlơi soh kơ ƀing soh sat pơdjai mơnuih. Ƀing prai lŏn ala, ƀing sĭ čư̆ čan, ƀing anŭn ta mă. Anŭn anai mơi dŏ anih anai lu mta mơi ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ kơƀah lu mơ̆ wơ̆t kơ mơi pô dŏ hrăm tui, mơi dŏ mă bruă, mơdah tui ruă wê tui kơsem tui. Kiăng hiư̆m pă pơhơdip kơ ană ƀuôn sang. Kiăng hiư̆m ƀơi, kiăng djru ană ƀuôn sang ta lĕ kiăng hmâo tơlơi pơhiăp, tơlơi keh kal. Lu anai mơ̆, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam đa hrăm mơ̆ng Zoom, đa hrăm mơ̆ng Google Meeting, đa hrăm mơ̆ng Line, lu mta tơlơi hrăm ană ƀuôn sang ta hrăm kơ bruă dân sự, kơ bruă nhân quyền dân sự. Anŭn tơlơi hrăm sa tơlơi yôm, tơdah hrăm ta hrăm ta ƀu thâo yua ôh, tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrơngot, rŭng ta pô. Mrô sa ta khŏm khĭn. Tơpul sa čô mơnuih djă phao, djă phao lĕ ñu thâo pơnah. Ƀu djơ̆ ôh djă phao ñu thâo pơnah anai djai ñu pô mơ̆n. Anŭn tơlơi hrăm ayŏng adơi. Ta nao pơ hma kơ ta djă, ta djă gă. Anai yơh, gă anai kơ ta yua čŏng kyâo, čŏng lĕ, čah lĕ anai yơh. Anai lu kơ ƀuh ayŏng adơi mơ̆, met wa ta hrăm thâo hrăm luật ƀu lĕ dah, luật thâo yơh luật. Hiến pháp Việt Nam ñu năm mơ̆, samơ̆ bưp tơlơi găn ƀu khĭn hiăp ƀu tah. Hmư̆ arăng lĕ, tăp năng ƀu hmâo ƀing kơnuk kơna phung roh ñu dưm ih ƀu ñu dưm ană ƀuôn sang ta. Ƀu hmâo sang hră ôh dưm. Ƀu hrăm luật ôh kơ̆t ñu arăng hiăp anŭn, anai plĕ, plĕ. Tơlơi hrăm ñu wơr bĭt hĭ đa hrăm tơlơi, ƀu hrăm kơ tơlơi bruă đĭ čar thâo rah. Amăng luật hiến pháp ñu kăn pơdah đĭ lĕ. Huĭ arăng tơčŏ hơrtah ñu lĕ. Lĕ anŭn djai kơ ta ayŏng adơi. Yua anŭn mông anai hmâo tơlơi mơyun biă mă ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Hmâo tơlơi mơyun kơ, hmâo tơlơi mơyun či rơnŭk ta anai yơh. Pul tơ mă bruă kơ ta pô ră anai. Hơnai phung hơđeh. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna hơnai, lŏm ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai, anai, ta ƀuh pia. Ta thâo. Pơ ta, dŏ ƀơi anih lŏn čar kơnăp tap, dŏ ƀơi anih tơlơi rŭng răng, hiư̆m pă lĕ ta hmâo mĭn mơ̆. Ta yua mơ̆ tơlơi hiăp ta pơkơdơ̆ng hăng phung rŏh. Yua anŭn yơh kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ anai lĕ, pih pang bruă. Brơi thâo pơñen. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo kơ tơlơi đaŏ, hơget tơlơi đaŏ ñu jing. Lŏn čar hiư̆m pă lŏn čar ñu geh găl kơ bruă ană mơnuih. Ayŏng adơi. Ră anai kơ ƀuh lu kơ miet đa ayŏng đa adơi Yuan pia lợi dụng cái tôn giáo, đa arăng lợi dụng cái chiến lược chính trị. Ñu thâo krăn tơlơi chiến lược chính trị hiư̆m pă, lợi dụng tôn giáo hiư̆m pă. Arăng lĕ ñu đaŏ Đêga, ñu đaŏ Đêga tơ mơ̆n. Arăng lĕ ñu chống phá nhà nước, ñu lĕ chống phá nhà nước tơ mơ̆n. Arăng lĕ ñu đối tượng, ñu yap đối tượng tơ mơ̆n. Anŭn ta lĕ arăng yap ñu lợi dụng. Ñu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip, ƀu thâo krăn lơi kơ tơlơi hrăm hră krăp tơ mơ̆ng amĭ ama ñu čem mơnơ̆ng đă rơhlâo dih. Truh ñu prŏng, truh ñu khua drơi anai. Amĭ ama kơnăp tap čem ană biă, ñu hrăm hră. Đa sĭ rơmô, sĭ bui, sĭ bao, sĭ lŏn, sĭ sang ih đa. Kiăng kơ ană hmâo bruă. Samơ̆ tơlơi hmâo bruă anai hiư̆m pă, ƀu truh ôh, mơsĕ hmâo yơh boh phao. Hmâo yơh phao, hmâo yơh boh. Ƀuh hlô mơnơ̆ng mơsŏng tơnah. Kơ tŭ yua, anŏ amĭ ama ta čem ta mơ̆ng anet ñu dih. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi mơi tŭm blă pơdah kơ tŭm klôm ayŏng adơi ƀôn sang brơi thâo pơñen kơ bruă mă. Brơi thâo pơñen kơ tơlơi hơdip ta, ta khŏm ngă, ta khŏm pơdah, ta khŏm yet lĕ ră anai. Bruă lŏn čar ƀu djơ̆ Yuan pia không phải một sớm một chiều ôh. Samơ̆ tơlơi anai một sớm một chiều jing đŭt ƀơi ta anai ayŏng adơi, tui kơ ƀuh. Tui tŭm klum lŏn anai. Toàn cầu anai arăng ñĕč tăm ñu phung rŏh. Pô ƀai ñu khŏm klĕ lŏn čar ñu lĕ. Hă dah ayŏng adơi miet, dah ayŏng adơi ka ƀu thâo ôh, tui čar tơ Mi dih. Ră anai ñu dŏ khăp dŏ čang kơ mơnuih. Plih khua anai, lui khua pơdih, mă khua pơdih hiư̆m pă lĕ. Ñu kiăng pô ƀai anŭn ñu brơi quyền yơh. Ñu iâu dân tộc tự quyết anŭn. Anŭn ta tơkơn dân tộc tự quyết anŭn hlơi dân tộc? Dân tộc là chung tất cả 54 dân tộc. Tổ dân tộc tự quyết. 54 dân tộc hiư̆m pă, dân tộc ƀai, bóp méo người dân bản địa. Dân tộc anŭn arăng có thể ly đuổi khỏi nước, ƀôdah đuổi khỏi chính sách. Đặc biệt quan tâm, arăng ƀu kiăng tŭ jum tơ ñu rơkah. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai hlâo dih kơ mơi ruê laih. Mơi ruê, hiư̆m pă đoàn kết dân tộc. Đoàn kết dân tộc kơ yua ñu pơdjai mơnuih arăng kiăng pơƀut kơ lĕ ñu ngă bruă hiam, lĕ dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp. Anai dơ̆ng hiư̆m pă ta hmư̆ anai dơ̆ng phrâo hrơi tơm dih, lĕ hrơi tơm brơi hrơi anai mơi mơdah ih mơ̆. Ñu yap hiư̆m pă dân tộc tự quyết. Anŭn dân tộc tự quyết ta ƀu čang ôh kơ Đảng Cộng sản git gai ƀôn sang ta pô. Anai yơh. Các dân tộc. Dân tộc Jrai, dân tộc Kinh, lu loại dân tộc mơ̆n anŭn hiư̆m pă. Tơm mơ̆ tơ dân tộc chỉ có một dân tộc Kinh. Bừa bãi nhất, độc ác nhất, độc quyền nhất. Ƀu yơh. Tơlơi anŭn ta ƀu kiăng ôh. Dân tộc Kinh, tức là dân tộc Kinh, dân tộc Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu lợi dụng quyền chức nhà nước. Bắt bớ, đánh đập, tra tấn, nhục hình. Yua anŭn yơh ta. Anŭn tơlơi tŭm klum kơ mơi yet lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng. Ta hơdip kơ tơčang, ta khŏm pơkơdơ̆ng. Pơkơdơ̆ng hiư̆m ta ngă ta pơkơdơ̆ng ta brơi hơdip kơ ană ƀôn sang, anai kơ ta pô, wơ̆t kơ tương lai, ană plơi pla kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn mơi tơ mă bruă ră anai lu tơpul ayŏng adơi tơ čar tơñao, ƀu hmâo hrơi brơi hrơi mông ôh. Pơđung krăp hrơi mông, mă bruă kơ ană čư̆ čan ră anai. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang hlâo čih mông ayŏng adơi kơ mơi, dah ka ƀu pih ôh, kơ tơlơi yet lĕ, lĕ dơ̆ng tơlơi mă, tơlơi pơhing krăp hrơi mông mă anih čar tơñao. Thư kơ mơi kiăng ruă ruê, kiăng mơdah kơ ană ƀôn sang kơjăp, anăm lung lay ôh, anăm rŭng răng, anăm lơ̆ng tơngăt ôh, brơi ta thâo krăn kơ ta pô jing phung phun pô lŏn. Bơni abih bang.